Hey guys, welcome to African XHOSA ASMR. Today I wanted to do something different, We are living in difficult times, and sometimes, you go through hardships, and people have different source of strength. And my source of strength is Jesus Christ. And today I wanted to share with you guys some of the beautiful hymns in the XHOSA language that give me strength when I feel like giving up, when I feel like there's no hope and there's no way forward. I just read the word of God and I listen to these songs, and they're my favorite. They would lift up my spirit, and today I'm going to share them with you guys. And if you're going through something, I just want you to please stay strong and believe that the Lord will make a way. He always has, He always will. Looking back over your life and you see where He has brought you, He will get you out of the storm as well. So just believe in Him. And I know it's easier said than done, and it's just easier to throw in the towel and give up, but don't give in. Just believe that the Lord will make a way. Just believe in Him, and don't give up. So just listen to these songs, and hopefully they will also strengthen you. I will start off by reading them, and then switch to singing, and then I will read the next song and switch to singing. I will be covering 4 XHOSA hymns, and without further ado, let's get started. The first XHOSA hymn is called Thixo Akunangqaleko, and it goes like this. Thixo Akunangqaleko, Thixo Akunangqibeko, ukho endaweni zonke, ukho ngamaxesha onke. Phaya ezinkwenkwezini, ukho wena ezulwini. Wawukade selukhona xa zingekabikho zona. Zoda zigqibeke zonke, uthi tshabalala konke. Kube wena ungapheli, kube wena usahleli. Zoda zigqibeke zonke, kuthi tshabalala konke. Kube wena ungapheli, kube wena usahleli. Thixo akunangqaleko, Thixo akunangqibeko, ukho endaweni zonke, ukho ngamaxesha onke. Phaya ezinkwenkwezini, ukho wena ezulwini. Zoda zigqibeke zonke, kuthi tshabalala konke. Kube wena ungapheli, kube wena usahleli. Amen. When I sing it, it goes like this. Thixo akunangqaleko, Thixo akunangqibeko, ukho endaweni zonke, ukho ngamaxesha onke. Phaya ezinkwenkwezini, ukho wena ezulwini. Wawukade
soda sigqibeke sonke uThixo konke ube wena ungapheli, ube wena usahleli, soda sigqibeke sonke uThixo konke ube wena ungapheli, ube wena usahleli, soda sigqibeke sonke uThixo konke ube wena ungapheli, ube wena usahleli, ube wena usahleli, ube wena usahleli. The second song I would like to cover is called Masibulele KuYesu, and it goes like this. Masibulele KuYesu ngokuba wasifela, wasenzela izibele ngokusifela kwakhe. Tarhu bawo yiba nofefe kuthi. Thina bantwana bemvana oweza kuthi apha, owakhetha balalamntu wafela bazimfama. Tarhu bawo yiba nofefe kuthi. Abantsundu nabamhlophe mababulele kunye, mabevakalise bonke baculele inkosi. Tarhu bawo yiba nofefe kuthi. Masibulele kuYesu ngokuba wasifela, wasenzela izibele ngokusifela kwakhe. Tarhu bawo yiba nofefe kuthi. Thina bantwana bemvana oweza kuthi apha, akwakhetha balalamntu wafela bazimfama. Tarhu bawo yiba nofefe kuthi. Abantsundu nabamhlophe mababulele kunye, mabevakalise bonke baculele inkosi. Tarhu bawo yiba nofefe kuthi. Amen. When you sing it, it goes like this. Masibulele KuYesu ngokuba wasifela, wasenzela
isibele ngokusifela kwakhe. Tagobawo, iba nofefe kuthi. Tagobawo, iba nofefe kuthi. Thina bantwana bemfana oweza uthi apha akwakhetha alalamntu wafela basifama. Tagobawo, iba nofefe kuthi. Tagobawo, iba nofefe kuthi. Abantsundu nabamhlophe mababulele kunye, mabavakalise bonke, baculele inkosi. Tagobawo, iba nofefe kuthi. Tagobawo, iba nofefe kuthi. The next song is Wakrazulwa, and it goes like this. Wakrazulwa ngenxa yami, liwa laphakade, kuze ndizifihle kuwe, nxeba likaYesu. Yeyani na le mikrozo kwelo cala lakho, yeyegazi yeyamanzi, mandihlanjululwe. Wakrazulwa ngenxa yami, liwa laphakade, kuze ndizifihle kuwe, nxeba likaYesu. Yeyani na le mikrozo kwelo cala lakho, yeyegazi yeyamanzi, mandihlanjululwe. Nguwe Nkosi osusayo zonke izono zomntu, andinanto esandleni, ndize kanye Nkosi. Sendondele ekrusini, ekubethelelweni. Amen. Wakrazulwa ngenxa yami, liwa laphakade, kuze ndizifihle kuwe, nxeba likaYesu. Kuze ndizifihle kuwe, nxeba likaYesu. Kuze ndizifihle kuwe, nxeba likaYesu. Yeyani na emikrozo kwelo cala lakho, yeyegazi yeyamanzi, mandihlanjululwe. Yeyegazi yeyamanzi, mandihlanjululwe. Yeyegazi yeyamanzi, mandihlanjululwe. Inyembezi
Nkosi osusayo zonke izono somntu, nguwe Nkosi osusayo zonke izono somntu, nguwe Nkosi osusayo zonke izono somntu. Andinanto esandleni, ndize kanye Nkosi, sendondele ekrusini, ekubethelweni, sendondele ekrusini, ekubethelweni, sendondele ekrusini, ekubethelweni. Wakrazulwa ngenxa yami, liwalapha kade, kuze ndizifihle kuwe. Nxeba likaYesu, kuze ndizifihle kuwe. Nxeba likaYesu, kuze ndizifihle kuwe. Nxeba likaYesu. The fourth and final song I will be covering is Bawo Xa Ndilahlekayo, and this happens to be my grandmother's favorite song. Every evening when we're about to pray, she always sings this song, Bawo Xa Ndilahlekayo, and it goes like this. Bawo Xa Ndilahlekayo koluhambo lweli lizwe, hlala undifundisa ukuthi mayenzeke intando yakho. Olu hambo luneengozi, olu hambo luneentshaba, zezithunywe nguwe zonke, mayenzeke intando yakho. Enikweni wandohlutha into endiyithandayo, ndoba ndibuyise yakho, mayenzeke intando yakho. Ndakudliwa nasisifo, onke amandla am ohluthwe, ndakuzama bawukuthi mayenzeke intando yakho. Yiguqule yam intando, yifanise nayo eyakho, susa konke ukukrokrra, mayenzeke intando yakho. Yiguqule yam intando, yifanise nayo eyakho, susa konke ukukrokrra, mayenzeke intando yakho. Amen. Bawo xa ndilahlekayo, oluwa olweli lizwe, hlala undifundisa ukuthi mayenze intando yakho. Oluwa olunengozi, oluwa olunentshaba, sezithunywe nguwe zonke
mayenze intando yakho xenikwe niwandihlutha into endiyithandayo ndoba ndibuyise yakho mayenze intando yakho ndakudliwa nasisifo onkamandla am ahluthwe ndakusama bawo kuthi mayenze intando yakho iguqule yam intando ifanise naye yakho susa konke ukukroka mayenze intando yakho iguqule yam intando ifanise naye yakho susa konke ukukroka mayenze intando